Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Salam daripada Borneo, Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Jadi alhamdulillah hari ini kita ada satu perkongsian berkenaan dengan Ekon juga. Tapi kita bercerita lebih general sedikit dan ada relate dengan kereta Isuzu D-Max depan nih. Kereta D-Max Isuzu depan ni 2.5. Orang panggil dia 2.5. V-Cross boleh juga kata V-Cross, sebenarnya V-Cross 3.0. So isunya sekarang adalah Ekon tak sejuk dan air bertakung. Jadi sebelum kita mengulas lebih lanjut apa-apa pekerjaan yang baik, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang menarik hari ini adalah berkenaan dengan 10 sebab kenapa Anda wajib servis Ekon. 10 sebab wajib lagi tu. Bukan sunat wajib. Kenapa? Sebab efeknya sangat besar. Bukan sebab Ekon itu sendiri bermasalah, tetapi takut komponen-komponen lain pun ikut bermasalah. Ya. Jadi cerita yang paling penting hari ini ialah masalah air bertakung siapun. Tetapi jika air bertakung itu kita biarkan lama, apa akan terjadi dengan kereta itu dan komponen-komponen elektrik yang lain, elektronik yang lain? Oke, jom kita akan ke sana. Kita tengok apa isu sebenarnya sampai 10 sebab kenapa servis Ekon Anda. Puncanya satu saja saya terfikir. Sekiranya saya tidak share. Sebelum-sebelum ini kita share kereta-kereta Wira MMC, Wajah MMC, kereta Exora, dah kira lah dia CPS apa janji dia punya dia punya isu dengan tisu berada di bawah cooling coil. Itu sangat berisiko ketika Anda malas mau servis Ekon Anda. So apa yang terjadi di kereta Isuzu D-Max 2.5? Orang panggil dia LS. Tapi kalau orang panggil ni, bagi saya ini komen anulah juga. Jadi ini kereta ini kita sudah kameramen ke sini. Kita tengok. Kita mau nampak ni air. Pusing dulu. Oke, kenapa kita nyatakan 10 sebab kenapa Anda mesti wajib servis Ekon Anda. Pertama sekali kita tengok kenapa orang ini datang. Nah inilah poinnya. Tengok kameramen boleh kasih fokus dekat sikit. Tengok air. Ini kalau ada yang dahaga kan, haus. Nampak? Ini nampak? Nampak nih air nih. Air. Oke, ini kita nampak air nih bertakung, nampak? Nampak air Kameramen boleh nampak ke air tuh. Nih. Kenapa air ini datang? Ini air dari mana sebenarnya nih air? Takkanlah air hujan masuk. Kereta ini baru, dari tepi pun tidak pernah eksiden. So kenapa dia boleh jadi masalah kepada sistem elektronik yang lain? Dan apa kaitannya penggambaran ini dengan 10 sebab tadi itu? Oke, bila terjadi seperti ini air dari mana? Ini air daripada drain ataupun cooling coil yang sumbat. Oke, kalau kita nampak sekarang ini air, coba kameramen kita akan nampak sini. Ini ada dia punya drain. Oke, kita buka. Nampak ini air? Ini nampak pipe ini pipe drain yang turun ke lantai bawah. Bila Ekon Anda sejuk, dia akan menitis di bawah. Tetapi sekiranya terlaku penyumbatan ataupun tidak sumbat tapi kotor cooling coil, berlaku penyumbatan di dalam housing. Sini ada housing dia. Berlaku penyumbatan di sini. Apa yang terjadi? Air akan penuh di sini. Bila dia penuh di sini, apa yang akan jadi? Barang-barang elektronik sini akan bermasalah. Sebab itu dia keluar air. Dan apakah efeknya jangka panjang? Sekiranya kamu tidak servis Ekon Anda, apa efek jangka panjangnya? Kita akan ke depan. 10 sebab kenapa Anda perlu servis Ekon Anda. Yang pertama sekali, kita tengok di depan. Oke. Nih. Pertama sekali supaya kompresor lebih tahan lama. Kompresor ini adalah jantung. Kerjanya adalah pump dan sedut. Kenapa bila kita servis Ekon, kita servis ini termasuk flushing lah. Kalau kamu tidak flushing pakai mesin itu memang tidak boleh, panjang umurnya. Di dalam kompresor, kameramen ke sini. Ini kompresor. Apa yang terjadi dengan kompresor ini? Dia pump. Bila ada arus positif lalu di sini, kameramen sini,
positif lalu di sini, dia akan hantar medan magnet positif dan negatif ini di grounding sendiri, dia akan tangkap dan dia akan pusing ini serentak dengan ini, dia pusing. Nah, kalau dia off itu ini saja pusing, ini tidak ikut. Nah, tapi bila ada medan magnet, ada positif, ada negatif, ini negatif dia, kameramen boleh tengok. Ini negatif, ini positif. Bila positif dengan negatif bertembung menghasilkan medan magnet, dia akan melekat sama ini puli dan dia akan jalan. Dan jalan inilah yang menyebabkan dia pump. Ini bagian pump, lubang yang kecil ini pump. Ini pump, lubang yang ini adalah sedut. Jadi kalau kita tidak flushing ini barang, macam mana kompresor itu mau tahan lama sedangkan dia ada minyak. Minyak ini dah 10 tahun kau pakai berulang-alik. Itu menyebabkan kompresor tidak tahan lama. Mungkin juga boleh loose compression, yaitu tenaga dia berkurangan. Di dalam kompresor ini ada piston. Piston ini perlukan minyak. Dan minyak itu macam mana mau tukar? Mesti menggunakan flushing. Kalau guna manual mungkin boleh tapi tidak tepat. Oke, itu yang pertama. Kenapa Anda wajib? 10 sebab Anda wajib servis. Sebab kompresor lebih tahan lama. Kalau kau tidak flushing, kau tidak servis, minyak yang lama akan dirotation balik. Lama-lama sistem itu tidak kuat. Kalau nasib bagus, oke lah. Kalau dia setakat low pressure saja, dia tidak hitam. Kalau hitam, nah nauzubillah min zalik. Itu yang pertama. Kenapa kita perlu tahan? Sebab dia lebih tahan lama. Mungkin kalau Anda servis, mungkin Anda punya kompresor si A dengan si B sama-sama kereta keluar. Tapi yang si B ini rajin flushing mengikut kilometer. Yang si A ini pakai sampai hitam, sampai rusak. Baru dia bilang kenapa kereta ini saya tidak tahan. Bukan tidak tahan, kamu tidak servis ekon Anda mengikut kilometer. Tetapi Anda servis ekon Anda mengikut hati. Nanti sudah rosak, hitam, semua kena ganti. Kondenser, cooling coil, valve, dryer, pipe. Yang tinggal dengan kereta Anda hanya PCB saja, tinggal button. Sebab itu kena servis ekon Anda. Yang pertama untuk mengekalkan supaya kompresor Anda tahan lama. Sebab kompresor adalah jantung dia. Yang kedua, supaya suhu sejuk Anda stable. Kadang-kadang kita pakai ekon. Tengah hari dia panas. Malam dia sejuk. Macam sumpah-sumpah lah pula, bertukar-tukar. Sedangkan ekon ini dia malam, dia apakah, dia patutnya sejuk maintain. Jadi bila Anda flushing, contoh kita tengok mesin flushing kita sini, kita ke depan, boleh nampak, jangan nampak ya. Ini contoh lah. Sekiranya kita flushing, kita akan timbang, seperti mana yang sekarang ini. Oke, kita tengok flushing tengah buat ini kereta. Oke, apa yang terjadi, kita akan flushing seperti ini. Dia akan sedut minyak lama, dia akan tukar minyak lama tadi kepada minyak baru. Kita akan cuci sistem. Sebab flushing ini cuci dan tukar minyak lama kepada minyak baru dan gas ditimbang. Sebab itu kenapa dia sejuk? Satu ialah minyak yang masuk itu melalui timbangan, bukan pakai itu main agak-agak pressure ataupun main timbang biasa. Kalau mesin ini dia lebih tepat. Kita just tekan nama kereta. Contoh sekarang ini, coba kameramen. Coba kita tengok nama kereta. Tengok apa kereta ini, kita tengok database. Kita hanya pilih saja. Apa kereta sekarang apa? Isuzu. Oke, masuk apa kereta? D-Max. Kita tengok. Kita just tekan dia automatic off. Oke, kita tekan start, dia akan flushing sendiri. Dan kebaikannya flushing ini, dia timbang itu minyak. Dia ukur itu minyak berapa ml dan gas dia timbang. So, dalam ini ada daya penimbang. Kita tengok sini. Bila kita flushing, kita akan dapat hasil yang insya Allah lebih maksimal. Dengan syarat kompresor bagus, gas cukup. Dan di dalam kalau boleh valve dengan cooling coil itu mesti mori lah. Oke, itu yang kedua. Kenapa kita perlu servis? Karena adanya flushing. Flushing itu kenapa? Untuk cuci sistem. Kalau kita tidak flushing macam kita lah, Pak. Kalau perut kita kan flushing makan buah-buahan banyak, makanan serat. Kalau kereta takkan kau suruh dia makan apple kan? Makan buah-buah kah? Tidak boleh, guna mesin flushing itu. Itu yang kedua untuk elakkan sejuk stabil. Sebab kenapa? Gas dengan tekanan cantik. Itu sebab dia kena flushing. Sebab kena suhu sejuk sentiasa stabil. Sebab sistem sentiasa cantik, gas cantik, timbangan minyak bagus. Okey? Yang ketiga untuk masalah elak ECU rosak. Apa kaitan masalah ECU rosak? Betul? Okey, benda ini terjadi di kereta yang ECU-nya terletak di bawah cooling coil punya housing. Macam contoh sekarang yang kita pernah nampak itu hari, gara-gara ekon dia tidak servis, air drain tu jatuh ke ECU dia dengan tisu sekali ni. Elak masalah tisu yang keempat ni, sekali gabunglah ECU tisu, dia gabung Saga BLM, FL, FLX, dia duduk di bawah cooling coil punya housing. Jadi bila cooling coil tu sumbat dia punya drain, yang ini sumbat. Contoh, ini kereta ni nasib dia tidak di bawah, tapi jangka panjang kalau dia biar air ini bertakung, dia akan menghasilkan uap. Betul? Kita tengok sini. Okey, air ini masuk, drain tidak sumbat. Contoh,
Cuma cooling coil itu tersumbat di housing dalam ini, bukan di hose ini. Kadang-kadang sumbat di hose ini juga. Oke. Nah, sini dia sumbat, Kita tengok nih sumbat. Betul? Ini sumbat nih drain dia nih, dia punya hose. Kadang tidak sumbat saja, dia sumbat dalam housing nih. Bila sumbat dalam housing tuh, ais nih dia menghasilkan kondensasi. Dia sepatutnya turun ke bawah macam aircon rumah dia ada jatuh. Tapi bila dia tidak jatuh, dia akan penuh di kawasan ini. Di kawasan ini dia akan penuh, dia akan rosakkan semua elektronik. Macam ini oke. Coba kita tengok dia punya ECU duduk di sini. Tapi jangka masa panjang air ini akan tewap. Wap ini akan tewap ini akan masuk dalam ECU. Boleh tak ECU rosak? Itu untuk kereta D-Max. Bagaimana kereta Wira MMC, dia duduk di bawah sini. Dia duduk di bawah sini ya. Wira MMC, Wajah MMC, dia duduk di bawah sini. Ini cooling coil. Kalau penuh airnya akan masuk di bawah sini. Jadi ECU dengan TCU akan rosak. Oke? Kenapa dia boleh rosak? Sebab dia barang elektronik, dia punya pantang adalah jangan kena air. Dan kedua ECU-nya ini jenis yang lama punya, dia tidak ada sealant, dia tidak ada seal. Kena air dia short. Itu yang berlaku pada Wira, Exora, macam-macam. Oke? Seterusnya kita ke sana. Seterusnya, kenapa kita perlu elak masalah TCU? Untuk kereta Wira sama ya. Wira dengan ini Wajah MMC. Wira, hanya Wira video saja duduk di sebelah kiri macam tadi itu. Wira video, tapi Wira MMC dia duduk di bawah cooling coil. Dia berisiko tinggi. Apabila sumbat saja itu housing, dia akan masukkan air sini. Contohnya sekarang kita tengok, ini kita ada ECU. Ini ECU Viba ya. Tapi Viba itu walaupun dia di atas, tapi kalau dia di bawah begini, air bertakung. Oke, kalau kita nampak Viba tuh di bawah sini. Oke, dia duduk beginilah. Sekejap saya pisah sana, kalau ada Viba ada ke Viba sana. Sekejap. Tiada Viba, Wira saja ada. Oke, contohlah ini sekarang dia duduk, ini Wira. Oke, Wira nih, Wira pula. Viba nih, dia punya tiada sealant tengok nampak. Tiada sealant. Apa-apapun kalau kena air sini, lembab nih, dia akan short. Sebab Viba punya dia duduk begini. Maybe pun lebih kurang sama, cuma maybe dia duduk di siring lah. Tapi kalau air ini bertakung, boleh tak komponen elektronik ini rosak di dalam? Kalau kita tengok, kita buka, sekejap saya buka. Ya, cameraman hold dulu untuk duration lagi pendek. Oke, kalau kita nampak ya, ini ECU, dia tidak ada sealant tau. Kalau ECU yang lama punya macam Exia, dia punya sealant tiada. Jadi barang-barang elektronik ini dia duduk begini. Barang-barang elektronik ini kalau dia terkena ini macam IC dia nih, IC integrated circuit lah orang bilang, ini microprocessor dia. Kalau dia short, dia akan short semua ini. Dia gunakan pin saja. Jadi kalau dia rosak, dia masuk air, apa jadi dengan ini ECU? Dia punya pantang. Ini apa? Apa? Contoh lah, kita tengok. Dia masuk air ke tidak? Dia tidak sama ECU yang lama. ECU yang ini walaupun dia sealant di sini, tapi di sini kadang-kadang sealant tuh rosak. Tengok, kadang-kadang pin short. Di dalam ini ada positif, ada canvas, ada negatif, ada grounding, ada input, ada output, semua ada di dalam sini. Jadi kalau bila ada air, dia akan rosakkan tak komponen-komponen sini, dia akan rosakkan. Walaupun kau kata di sini dia sealant, tapi betul dia sealant. Air tak boleh masuk. Betul? Tapi jamin ke air tak boleh masuk di sini? Dia duduk di bawah cooling coil. Dia duduk sini. Coba kameramen kita tengok sini contoh. Contoh kita tengok sini. Untuk Viba, kalau air ini kita biar lama, Viba ini bayangkanlah Viba walaupun dia powil. Viba dia duduk sini. Dia duduk sini. Kalau air ini kau biar lama dia tewap, dia tak akan tewap, dia akan kena kesan. Ini walaupun dia tidak rosak sekarang, dia pelan-pelan rosak. Kecuali lah Yuambi ini rendam pergi sini memang dia terus rosak ini hari. Tapi bila dia tewap, hasil daripada basah kondenser punya cooling coil yang sumbat, dia akan rosakkan ini elektronik dalam ni sebab dia tidak ada sealant. Tapi hatta ada sealant seperti Saga BBT sekalipun, ini dia ada sealant di tepi. Tapi di sini siapa boleh jamin walaupun dia ada sealant getah sini macam inilah, dia ada seal. Tapi kau jamin ke seal kalau sudah lebih 10 tahun di dalam ni dia tewap, dia akan rosakkan elektronik ataupun menghasilkan karat. Jadi nampak tak? Untuk kereta Wira MMC, Wajah MMC, kecuali Wajah video di sini. Wajah video di sini, maybe di sini, di sebelah nih. Tapi kalau Wira dengan Wajah dia di sini. Dengan Exora, dia duduk di bawah sini. Nampak duduk sini? Dia duduk di bawah sini. Bila dia duduk di bawah sini, ada tak potensi bila air penuh di sini, dia akan jatuh ke dalam lubang nih? Yes. Sebab itulah kena rajin-rajin cocok-cocok lubangnya kalau tidak ada duit. Cucuk lubang drain tuh. Kalau tiada budget lah, jangan biar dia sumbat. Tapi puncak sumbat itu memang daripada cooling coil. Jadi itulah kenapa kita perlu elak dia. Kenapa perlu servis? Sebab kita mau elak TCU itu rosak. Sebab kalau dah rosak, Masya Allah, 1.800 bos. Ini, itu elak ini. Untuk elak masalah TCU dan juga untuk masalah BCM. Oke, BCM ni dia telah tu untuk kereta Preve.
Bukan semua kereta ada BCM, ah. BCM ini fungsinya body control module, kita tiada sampel sini. Dia menjaga wiper, power window, semua ada di dalam sana. Tapi untuk prebe, dia duduk di belakang radio. Contoh sekarang, ini imagine lah. Ini sekarang imagine pula prebe ya. Kita selalu buka prebe. Oke, prebe dia ini radio. Ini bayangkan prebe ya, bayangkan prebe, jangan bayangkan powil lah. Prebe punya BCM duduk di belakang. Tiba-tiba air penuh dari sini. Memanglah dia tidak rusak. Dia punya waktu yang akan rosakkan. Kita tutup cermin, semua tutup, parking 1 bulan contohnya kita outstation. Contoh sajalah. Barang-barang elektronik dia akan rosakkan di dalam, termasuk radio nih. Dia akan short. BCM itu duduk di sini. Untuk prebe sahaja ya, yang aku tahu. Aku tidak cerita benda yang aku tidak pernah buka. Oke, ini berisiko air aircon itu merosakkan elektroniknya lain. Yes, memang dia akan rosakkan BCM. Jangka panjang, bukan hari ini masuk aircon terus rusak besok. Jangka panjang. 5 sebab. Tadi 10 sebab. Oke, sebab yang ke-6, SRS. SRS untuk semua kereta yang saya jumpa lah. Semua kereta yang saya jumpa, Tiga Saga FLX kah, D-Max Wicross kah, D-Max lama kah, D-Max I-Tech kah, Powil kah, kebanyakan SRS-nya dia letak sini. SRS-nya adalah modul untuk kontrol airbag. Kontrol untuk airbag. Airbag tahu, ini airbag. Ini kameramen sini. Nih satu, ini airbag. Ini macam tiada airbag kah? Alah kasihan, manual. Ini tiada airbag. Bayangkan tuh ada airbag. Dia ada airbag, mesti dia ada. Dia mesti ada modul dia. Biasanya diletak di bawah, saya tidak tahu yang ini. Tapi kereta saya yang sama model sana tuh, dia letak di bawah sini. Di bawah nih. Tapi tidak kira janji di dalam ada air. SRS nih dia airbag. Kalau dia kena air, walaupun dia ada sealant, jangka panjang dia akan rosakkan. Sebab itu air ini sangat bermusuh dengan barang elektronik. Ya, macam di Max saya yang sana tuh. Yang sana tuh ada plate number, jangan nampak lah. Di Max saya ada SRS. Kalau rosak SRS, mahal nih bos. Dia punya fungsi ini adalah untuk airbag control, untuk modul airbag. Ini airbag punyalah. Nah, tapi untuk ABS biasanya duduk dekat engine, jarang masalah lah. Tapi selalu masalah dia punya piston. Tapi kita cerita yang duduk dalam kereta saja, yang duduk dalam cabin pemandu tuh. Dia akan menghadapi masalah. Yang ketujuh, apakah masalah jika kita tidak servis ekon Anda? Di belakang ini selalunya terjadi pada Maybe. Yang saya cerita nih Maybe ya. Maybe lagi beska, tidak beska, sama aja tuh. Dia punya immobilizer duduk di belakang cooling coil. Housing dia duduk supaya orang tidak curi. Immobilizer mananya anti thief, anti curi. Dia cipta itu anti curi tapi dia tidak anti air. Kalau kena air short juga dia gila juga itu, tidak boleh hidup tuh kereta. Bukan sebab short, mungkin bukan sebab transponder rusak, bukan sebab antena transponder rusak, bukan. Disebabkan oleh masuk air. Sebab dia duduk di belakang housing. Ini terjadi pada Myvi dan juga untuk kereta Saga FLX dia duduk dekat handle steering, di handle gear tuh. Jadi boleh tak barang elektronik tadi ini rosak? Yes, jawabannya boleh. Sebab dia barang elektronik pantang dengan air. Air ini datang daripada ekon. Ekon itu sumbat. Jadi dia pergi lantai. Lantai punya air itu dia bertakung, lama-lama dia bawap. Bila kau tutup cermin, kecuali cermin itu kau buka sikit. Tapi kalau kau parking lama, batu kau wap, kena lagi matahari, tiada cermin, tiada ruang. Air yang tadi itu mau tersejat, mau keluar, dia akan pergi komponen-komponen elektrik tadi. Komponen-komponen elektronik, terusnya dia rosakkan. Yang payah jauh lah, kereta saya sendiri pun pernah begitu. Pernah terjadi. Di mana air ekon tuh terlepas daripada ini. Saya lambat tengok sebab kita buat car rental. Orang sewa pun dia biar saja. Lama-lama bawa. Jadi ini cerita kita sewa lah, ada kaitan dengan kita saya. Dia biar itu terlepas tuh dia punya drain. Drain itu maknanya tempat ekon punya jatuh. Oke, jadi boleh tak immobilizer rosak? Boleh. Sebab barang elektronik dia sensitif dengan perubahan air ataupun suhu-suhu air nih. Ya, sebab uap air itu akan rosakkan komponen elektrik. Jadi bukanlah maknanya bila ekon itu keluar dia terus air ini terus rosak, tidak, jangka panjang. Sebab barang-barang elektronik jangka panjang dia akan memberi efek. Kadang-kadang tiba-tiba tidak boleh start. Kadang-kadang immobilizer kita scan immobilizer not communication with ECU. Tidak pernah kacau pun. Tiba-tiba aja begitu. Rupanya berkarat di dalam. Ataupun ada orang pernah buka dia juntai-juntai dekat yang tewap tadi itu. Lagilah. Sebab biasa orang servis ekon dia lupa pasang nut 10 di belakang tuh. Malas dia mau pasang, dia ampai saya begitu, terjuntai-juntai. Akhirnya mungkin disebabkan oleh air paling dekat dengan dia adalah air ekon, mungkin boleh juga tewap. Itu bukan sekarang, tapi jangka panjang. Seterusnya, elak sistem hitam. Kalau kamu servis ekon Anda, sebenarnya kita mau mengelak sistem itu hitam. Apa maksud hitam? Macam ni. Coba kameramen kita sini.
kita ambil satu kotak. Kita ambil satu kotak. Oke, kita tengok hitam. Kenapa ini kompresor boleh jadi hitam? Ini yang kita paling takut, ha? Banyak-banyak kita cerita ini pun kita takut. Kompresor ini jantung dia kan? Kita tengok hitam ke tidak ini. Mudah-mudahan dia keluar lah. Sebab hari itu sudah kita tonggeng. Nah, dia tengok. Nampak? Gimana men? Hitam. Kalau sudah hitam begini bos, kau ganti semuanya satu set. Tidak ada istilah boleh cuci-cuci. Mungkin boleh, tapi tiada jaminan dia akan oke semula. Mungkin 3 bulan kondem lagi balik. Sebab kuman-kuman lama tuh dia masalah. Oke? Jadi boleh paham? Jadi itu kita mengelakkan sistem itu. Bila kita flushing, kita servis, kita tukar minyak lama, insya Allah kompresor akan sentiasa dapat minyak baru. Bila minyak baru, sebab hitam ini akan oleh geseran piston di dalam. Minyak lama tuh dia kisar itu juga dia rotation balik. Kalau minyak hitam 3 bulan sekali, ini 10 tahun sekali tak akan boleh tukar kan? Bila kedekut, jadinya beginilah. Haji Bakil bin kedekut tidak mau flushing. Ini pentingnya kita flushing ini. Kita mau tukar sebelum dia hitam. Tapi kalau begini hitam tak ada orang mau flushing. Nanti rosak mesin flushing kita tuh. Mesin flushing kita ini harganya bukan kaling-kaling. Kita beli 16K. Tiba-tiba kita flushing kau punya hitam ini tambah rosak mesin kita. Lagi rugi. Bagus kita jangan terima itu job. Oke. Jadi kita mau elak. Yang ke-8 ini kenapa wajib? Sebab kita nak elak sistem itu hitam. Baru kalau hitam itu barang bukan kau ganti kompresor saja. Cooling coil, condenser, pipe, dryer, valve, pipe sejuk, pipe tengah, semua kena ganti. Yang tinggal button saja, yang pusing-pusing di dalam. Yang lain tidak ada tinggal. Disebabkan oleh kecuaian tidak mau flushing, tidak mau servis. Sebab itu yang kita mau elak. Yang ke-8-nya, elak sistem aircon hitam. Yang seterusnya ke-9, untuk elak masalah blower dan resistor. Ini blower, dia duduk di mana? Dia duduk dekat, nih, nampak nih jam. Boleh jadi juga air. Mungkin Anda pernah memandu ada bunyi kocakan air. Oke, kita tengok blower ini duduk di mana? Dan resistor duduk di mana? Oke. Oke, resistor dengan blower dia duduk sini. Kameramen boleh tengok? Ini blower. Ini di bawah ini blower. Ini blower ada mana? Nampak blower? Oke, ini resistor. Dia duduk bawah sini. Dia duduk bawah sini. Di bawah ini dia duduk nih. Tangan saya ini kita sudah cabut untuk jadi sampel sana. Oke. Dan air ini bertakung. Bila air ini bertakung, resistor boleh rosak kata. Ini resistor sini. Air ini penuh nih dalam nih. Sebab sumbat di bawah nih. Sumbat. Bila air bertakung, resistor boleh rosak kah tidak? Boleh. Tapi kalau resistor jenis yang tiada dia jenis analog, dia hanya negatif dia kontrol. Tapi negatif pun dia tetap besi. Besi tetap bersifat karat. Ini ada di dalam karbon, ada besi di dalam. Boleh tak blower itu boleh jadi jam, rosak? Boleh. Sebab air ini akan masuk pergi sini. Air ini akan masuk di resistor tadi sini. Yang resistor itu di luar. Nanti kita di sana. Gara-gara air, aircon kamu tidak servis, banyak masalah yang akan kena. Bukan kita mau suruh kau datang siap servis tanpa sebab kan. Oke, kita tengok ini contoh blower. Dia jam. Dia jam banyak sebab, mungkin sebab faktor air. Ini contoh, bukan dia jam pasal apa. Ini dia jam memang bearingnya sudah jam lah. Kalau ada air dia masuk sini. Dia masuk celah-celah sini air nih bertakung. Boleh tak jam ini sharp untuk motor dia? Boleh jadi. Yang kedua ini resistor. Ini resistor ada dua, ada jenis analog, ada jenis elektriknya macam ini. Dia masuk air. Bila dia masuk air, dia kacau tak ini. Walaupun dia tidak rusak sekarang. Tetapi bila air berjumpa dengan besi, besi itu bertindak balas dengan udara, dia akan menghasilkan karat. Karat itu nanti mengganggu putaran resistor. Ini fungsinya resistor, memperlahankan resistor, blower. Dia akan perlahan slow, ini yang kontrol. Tapi kalau rosak yang ini penuh air bertakung, ini akan short. Bukan short jangka panjang, dia akan karat sajalah. Tapi kalau yang jenis elektronik, macam ini Nissan X-Trail lah, ini jangan main-main. Nampak tuh IC-nya di dalam? Ini jenis resistor, apa nama orang panggilnya? Resistor, alamak mati sudah laser. Resistor nampak nih? Kameramen nampak IC itu? Nampak kapasitor, transistor, semua dalam ini elektronik. Kalau yang jenis begini dia ada MOSFET ataupun transistor nih. Nih. Ini nampak nih hitam nih? Kalau yang begini dia ada positif, dia ada negatif, jangan main-main. Kalau ada air kena sini short, langsung tidak mau hidup. Untuk yang Nissan X-Trail, untuk apa nama Triton, jangan main-main. Triton dia guna elektronik resistor. Yang ini analog resistor, ini kancil punya, analog saja. Ini kancil punya, nampak ini kancil? Nampak kancilnya. Dia guna gegelung-gelung, makin tebal gegelungnya makin laju kipas, makin tipis pelahan itu kipas saja begini, di nomor 3 aja, nampak? 1, 2, 3, nampak? Ada 3 kelajuan. Nampak? Dia kalau jenis begini kena air tidak apa, tahan juga. Tapi tahan-tahan pun tetap sifatnya besi. Besi dengan air bercampur tetap berkarat. Jadi elakkan kena air. Kalau yang ini jangan main-main. Ini manja.
ada positif di dalam. Yang ini tidak ada positif, dia jaga negatif saja. Ini pun sama. Yang ini pun sama, tiada positif Ini blow resistor untuk coil nih, tidak ada. Jadi bagus juga ini kereta nih lah, tidak cerewet. Tapi Nissan X-Trail Triton, jangan main-main bosku. Dia elektronik punya. Nah, ini dia elektronik, dia ada kapasitor, dia ada IC, dia ada transistor, macam-macam dia. Ataupun orang panggil MOSFET. Di dalam dia gabung, dia kasih rendah itu rintangan menggunakan elektronik. Ada yang kasih rendah rintangan menggunakan gegelung saja. Ini gegelung, nampak kameramen sini? Nampak gegelung-gelung itu dalam tuh. Dia pergi sini, dia las-las dia keluar jadi kurang. Sama juga ini, dia pusing, dia guna yang mau laju, dia guna yang tebal. Kalau dia mau slow, dia guna yang tipis. Begitulah seterusnya. Ini guna gegelung ataupun analog resistor, ini elektronik resistor. Dia cerewet. Jadi ke semua benda ini kalau kena air, ini kompom habis masalah. Tapi kalau ini kena air panjang sedikit umurnya sebab tidak ada positif. Cuma dia berkarat saja. Berkarat nanti putaran resisten tidak cantik. Oke, sebab berlaku rintangan air. Oke, jadi yang seterusnya kenapa kita perlu perlu servis, sebab itu satu elak masalah blower dan resistor rusak. Kalau dia elektronik, ini sangat bahaya. Ini oke lagi. Oke pun dia karat lah. Seterusnya yang ke-10 elak masalah elektronik lain. Elektronik lain ni macam combination meter. Kereta sekarang macam Wigo, Roku, kereta-kereta mewah, kereta-kereta yang model generasi sekarang semua pakai elektronik. Kalau kereta Wira lama, kalau dia shop pun paling pun display saja. Tapi kereta ini dia terus gelap. Sebab di dalam ni dia ada IC. Macam kereta-kereta dalam tu dia ada IC-nya di dalam. Jadi jangan main-main dengan power steering modul. Power steering modul ni yang bagi mereka yang tidak ada power steering minyak. Di dalam ni ada modul, di bawah steering dia ada modul. Contoh sekarang kita pergi tengok kereta power steering modul ni dia duduk bawah ni. Macam kita power steering elektrik kan. Ini macam power steering macam ini pakai minyak, betul? Ini Wira dia pakai minyak. Ini pakai minyak power steering, tidak ada komputer. Tapi kalau yang Exia macam begini, komputer ni bosku. Komputer, jadi bila komputer dia akan, kalau ada air di dalam ni ada, ni kita tengok sini. Di dalam ni ada komputer power steering motor ni, di dalam ni ada motor dia. Di dalam ni ada motor. Kameramen saya tunjuk ya. Tuh. Boleh nampak motor dia dalam? Siapa tak nampak? Ni. Ni bulat-bulat ni panjang ni. Nampak kan ni? Okey, jadi kita tengok. Ini power steering modul di bawah. Power steering modul, tengok di bawah. Ada kan nampak? Aduh, sempitnya. Inilah, nampak di bawah ni dia ada modul, dia ada motor. Jadi kalau kena air boleh tak short? Short. Untuk kereta Exia dan model-model kereta yang menggunakan power steering elektrik. Bila power steering elektrik, dia ada modul komputer dia. Jadi berhati-hati kereta-kereta model generasi sekarang yang manja. Manja ni maksudnya dia banyak menggunakan komputer. Terutama kereta Exia. Maybe lagi best. Dia menggunakan Alza yang terbaru. Dia guna power steering elektrik. Bila disebut elektrik, mananya ada dia punya komputer di dalam. Komputer itu sensitif dengan air. Macam contoh ini kita tengok, ini kereta. Ini kereta dia. Dimes Wicross, contoh ini. Coba kita tengok. Ini menggunakan combination meter. Combination meter ini namanya meter yang ada IC di dalam. Nih. Dia tidak sama dengan meter Wira tu. Kena air pun tidak apalah, hilang siap displaynya. Tapi kalau ini dia short semuanya, langsung tidak ada boleh nampak apa-apa. Macam ini Wira tidak ada IC di dalam. Paling pun dalam ni ada elektronik biasa saja. Tuh, model begitu. Nampak? Meter dia tu itu saja. Tak tahulah nampak ke juga. Meter dia. Kan? Meter begini dia tidak canggih lah. Kalau yang meter canggih ni, combination meter, dia canggih, dia boleh set itu timing bell, dia akan keluar kalau tidak tukar. Bila kau tidak tukar minyak hitam, dia keluar blinking. Kalau ini tidak ada. Kau tidak tukar minyak hitam, jam lah enjinmu. Itu saja dia kasih tahu. Ini kereta lama. Jadi kereta yang canggih, mesti maintenance-nya tinggi. Kereta mau canggih, maintenance mau tinggi. Jangan kereta canggih tapi malas mau maintenance, tidak menjaga dengan baik. Jadi akan menghasilkan efek sampingan yang lain. Jadi ada 10 sebab kenapa kita perlu wajib kita servis ekon kita, disebabkan oleh masalah elektronik yang lain akan ikut bermasalah. Itu baru kereta jenis ini. Bagaimana kereta yang hybrid? Lagilah pantang dengan air. PST mananya power steering power steering modul. Dia ada komputer. Jadi 10 sebab kenapa kita perlu servis ekon Anda, disebabkan satu masalah air bertakung daripada ekon.
Ekon. Air bertakung. Dari mana datangnya air nih? Daripada drain. Drain Ekon itu sendiri. So, kenapa dia boleh jadi drain itu sumbat? Sumbat. Kenapa boleh sumbat? Jawabannya satu saja. Malas ataupun terlepas pandang. Tentang pentingnya servis. Mungkin malas, mungkin cakap, alah, Ekon saya pun, tidak sejuk, Ekon, enjin tidak kacau pun. Kalau dia kena ECU, tidak kacau enjin. Kalau dia kena TCU, tidak kacau gearbox. Kalau dia kena blower, tidak pusing itu blower. Nah, kalau rosak hitam sistem, tidak kena kah masalah Ekon itu sistem. Jadi benda-benda beginilah yang kita takut. Kita ingatkan Ekon dia kasih masalah. Rupa-rupanya barang lain pun ikut bermasalah. Terutama mereka yang berada di dalam kabin pemandu. Kalau di kabin engine lain cerita ya, kita cerita ini dalam semua ini dalam kabin engine yang elektronik ini semua. Kalau dia ada air memang akan short. Jadi itu saja sekadar perkongsian kenapa kita kongsi untuk model ini. Sebenarnya lama sudah saya mau kongsi sebab kebanyakan yang datang di sini asal Ekon saja tidak sejuk, dia terus cakap gearbox pun masalah. Bisa Ekon saya tidak sejuk, tiba-tiba engine dia jadi gila. Bila kita buka air itu penuh di dalam sini. Bila kita buka ini yang kami jumpa itu adalah Exorable, yang kita jumpa Wira MMC dan juga Wajah MMC. Dia penuh air di dalam sini. Bila kita tengok rupanya air Ekon itu sudah masuk dalam. Jadi sebab itu saya terlintas. Saya kongsi ini terlintas supaya pentingnya kenapa kita wajib servis Ekon. Kalau malas-malas pun tidak ada budget, kau cucuk itu lubang drain itu. Lubang yang tempat air keluar itu lubang, cucuk-cucuk lah pakai dawai. Tunggu ada budget baru buat. Tapi jangan biarkan dia sumbat. Sebab dia akan memberi 10 masalah kepada Anda nanti. Oke, itu saja sekadar perkongsian hari ini insyaAllah. Jadi mohon maaf sekiranya video ini panjang. Berapa menit sudah? Lebih kurang 30 menit. Nah, sebab tadi ni kan. Oke, jadi sekali lagi sekiranya video ini terlalu panjang ataupun mohon maaf lah. Ataupun ada kesilapan ya. Saya pun tidak pakai skrip. Saya ini hantam koromo saja. Mana yang baik itu bukan sebab saya pandai. Sebab itu atas izin Allah. Ada yang buruk itu kelemahan saya sendiri. Jadi apa yang penting saya coba menyampaikan. Apa yang baik itu untuk manfaat kita bersama. Jadi jangan lupa kasih subscribe, like, and share. Ataupun komen. Mungkin juga ada pengguna-pengguna kereta D-Max. Mungkin juga pengguna-pengguna yang Anda mengalami masalah yang saya nyatakan 10 tadi ini. Boleh komen-komen tapi komen membina ya. Bukan condemn. Condemn saya blok. Oke, jadi itu saja sebab kita buat ini adalah untuk kita share. Untuk kepentingan kita bersama. Untuk kita alert tentang penjagaan Ekon kita. Jadi jangan lupa Ekon mesti diservis. Bukan sebab Ekon tapi ada kaitan dan juga berkait sesama sendiri barang elektronik di dalam. Oke, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.